Аны сайын Улуу Туймаада ыһыаҕар буолар Дыгын оонньууларыгар түөрт боотуру сүүмэрдиир суолталаах күрэхтэһии бастакы түһүмэҕэ Бороҕоҥҥо Николай Николаевич Тарскай сүүс сылыгар ананан ыытылынна. Уус Алдан улууһун баһылыга Василий Аммосов туруорбут чемпион кубогын аҕыс боотурдар былдьастылар. Ытыы ылбырха, күүстээх күдэхтээх талыы уоланнар көрүҥтэн көрүҥ аайы бэрт сэргэх киирсиилэри көрдөрдүлэр. Биһи билиҥҥи хаамыы чыпчаалга дьоруоттарбытыгар ыалдьан биэрин уонна ким бэлэмнээх ол кыайдын. Хардарыта хотуһуулардаах бүтэһик көрүҥҥэ диэри ким бастыыра биллибэт тэҥ тургутуһуулар буоллулар. Горнайтан мас тардыһыыга норуоттар иккардаларынааҕы кылаастаах спорт маастара, аан дойду икки төгүллээх чемпиона, Дыгын оонньууларын призера, Саха многоборьетыгар республика турнирдарын кыайыылааҕа, 34 саастаах Таас Боотур Дьулустаан Ноговицын олус бэркэ кытынна. Мас тардыһыытыгар 400 метрэ сүүрүүгэ уонна 125 киилэ ыйааһыннаах тааһы көтөҕөн ыраах илдьиигэ бастакы миэстэлэри ылаттаата. Оҕонун ытыга иккис үчүгэй көрдөрүүлэннэ, чемпион кубогынан наҕараадаланна. Ыйааһыммын балай да бырахтым, тутуммун уонна сүүрүүбүн уонна станыыбын тардыам дии санааммын где-то 5 киилэ курдук түһэрдим. Онтон ата иһин биир результат баар сүүрүүм уонна тутумум барда. Былырыыҥҥы Дыгын оонньууларыгар 19 сааһыгар кыттыбыт Кэбээйи Боотура Артем Дьяконов үүнэн-сайдан иһэрин көрдөрдө. Тутум эргииргэ бастакы 400 метрэҕэ иккис, Үс төгүл үс атаа оонньуутугар үһүс миэстэлэри ылаттаан, түмүккэ иккис үчүгэй көрдөрүүлэннэ. Былырыын Дыгын оонньууларыгар дьоһун үһүс көрдөрүүлэммит Үөһээ Бүлүү дэгиттэр күүстээх ыччата 25 саастаах Айсен Батуев оҕонун ытыыга бастакы таас көтөҕүүтүгэр иккис миэстэлэри ылаттаата, түмүккэ үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Ата оонньуутугар өрөспүүбүлүкэ чемпиона былырыыҥҥы Дыгын оонньууларыгар төрдүс үчүгэй көрдөрүүлээх Кэбээйиттэн Яков Дмитриев үс төгүл үскэ бастакы мас тардыһыытыгар 400 миэтэрэ сүүрүүгэ уонна таас көтөҕүүтүгэр үһүс миэстэлэри ылаттаата. Путевкалаах төрдүс миэстэҕэ тиксэн, сайын буолар Дыгын оонньууларыгар кыттар быраабы ылла. Итинтэн салгыы Хапсаҕайга бастакы үс төгүл үскэ иккис миэстэлэрдээх Николай Обоев Ньурба, тутум эргииргэ иккис, оҕунан ытыыга үһүс Алексей Соколов Сунтаар, Тутум эргииргэ үһүс, хапсаҕайга иккис Алексей Уваровскай Кэбээйи, мас тардыһыытыгар иккис, хапсаҕайга үһүс Айсен Семенов Өлөөн, сөбүлүүр көрүҥнэригэр үчүгэйдик кытыннылар. Ааспыт 2023 сыл бастыҥ мецената Саха многоборьетын федерациятын президенэ, Прогресс тутуу тэрилтэтин генеральнай дириэктэрэ Алексей Пинигин Дыгын оонньууларын сүрүн спонсора. Бастакы миэстэни ылбыт киһиэхэ сылын ахсын биирдии мөлүйүөн уу харчынан туттарабыт. Биэс сыл туттаран кэллим. Быйыл туттардахпытына биэс сыл буолар. Ол аата уопсайа 5 мөлүйүөн буолар. Бииргэ түмсэн үлэлиэххэ бу многоборьебут тула, Дыгыммыт оонньуутун тула бу үлэлээммит биһиэттэн мин анаабар элбэх үчүгэйи оҥорукпут. Оҕолорбут, ыччатарбыт сайдалларын туһугар. Билигин бу үлүгэрдээх үйэҕэ достойнай аныгы олоххо эппиэттиир дьоннору иитэн таһаарыахтаахпыт буолла. Сыал-сорук отоннук. Дыгын оонньууларыгар сүүмэрдиир иккис күрэхтэһиилэр кулун тутар 16-17 күннэригэр Чурапчыга республика Саха многоборьетын чемпионатыгар буолуохтара.